Bara nogo kotok sorojak mankha Tiprajwk siklini mang kwthwi. Nutun Bazar thanani bising khopjak Jurania Katbari parao Tiprajwk siklini mang kwthwi mankha. Thwinai siklini mung Sunita Jamatia, umor bisi 14. Bo Korbuk bwkhaste Korbuk blockni Salthang Ekchuri village, Shibhori parani. Buphani mung Chandra Bahadur Jamatia. Sawi mankha, thwi thanai Sunita Jamatia rwng swrwngna bagwi Jurania Katbari parao bara nok tongo hwnwi. Koktwi salni phungo jora kolok romwi nok bisingo hapjak Sunita Jamatia dogar phiyokya. Waisa phano obo hai wngya kho Sunita Jamatia. Phung ai kheno bachao dogar phiyogo, phiyaba koktwi salni phungo sal pakha hai phano dogar phiyokliya Sunita Jamatia. Ulo abono nugwi nokphang kha mithikjakha, kirijagwi gana gini tongnairokno ringkha tei koktwma rohorkha Nutun Bazar thanani police. Koktwma manwi thangsugwikha Nutun Bazar thanani police, yagulo dogar phiyogwi nugwikha nokbara bisingo Sunita Jamatiani kotok sorojak mang kwthwi. Postmortem khlaina bagwi mang kwthwino khosawi rohorlaikha police. O patimung rwksawi Sunita Jamatia tamoni bagwi thwikha, mungsaswk swi kwlangma rok da tong, abono twi mungsa phano saliya tabuk sak jora police. Koktwmano khwnawi thwi thanai Sunita Jamatiani nokni borok khachigwi phaikha, kaplaijak, kha moklaijak nokni borok rok. Phiyaba tamoni bagwi Sunita Jamatia thwinani nangkha, bo thwimani ungkulogo tamo pher tong, abo twiwi tabuk mungsa phano sawi mansukya kho. Nutun Bazar thanani police Sunita Jamatia thwimani patimung rwksawi kaisa mamla yachakha. Postmortem report manma yagulono sawi mannai Sunita Jamatia soi soi kotok sorowi da thwikha eba bini thwimani ungkulogo kubuni pher da tong. O patimung rwksawi cherwi nai tongo Nutun Bazar thanani police. ওখানে যে তারা আইছে বাজারতে, তো ডাক দিতেছে, খুলে না দরজা। আমি তো ডেলি তো তারা দেরিতে ঘুমায়, দেরিতে উঠে। আর অনেক সময় মোবাইল চালায়। কয়জন ভাড়াতে থাকতো? হ্যাঁ? কয়জন ভাড়া থাকতো? তারা দুনো বোন থাকতো। আর ওইটা এখন একটা মাইয়া আসলো, তারা গেছে গা বাড়ি। হ্যাঁ। তো এইটা খালি। তো তারা দুনো বোনে থাকতো। এনে কোনো অসুবিধা আমরা বাড়িতে হয় না কোনো সময়। এমন আর কেউ কোনো ছেলে কোনো আনাগোনা দেখছেন কোনো সময়? মানে ছেলে না, বা না, কোনো আমরা বাড়িতে কোনো ছেলে আড্ডা দিতে দেই না আমরা। আগেই সতর্ক তার বাবারে কইয়া দিছি যে আমরা বাড়িতে কোনো পোলাপাইনে আড্ডা হইতো না। সকালবেলা কে দেখছে আগে? সকালবেলা তারাই দেখছে, মাইয়াটা দেখছে। বোন, হ্যাঁ, ছোট বোন। হ্যাঁ। ছোট বোন ঘরে গেছিল? হ্যাঁ, ঘরে গেছে না, ওই টিন একটু ভাঙ্গা আসলো, এটা দিয়া ও কাপড় দোকানে আসলো আর কি, তো হ্যাঁ। দেখছে আর কি, এটা দিয়ে, পিছন দিয়ে। আপনার বাড়িতে কি ভাড়া থাকে? হ্যাঁ, ভাড়া। কত বছর ধরে ভাড়া আছে তারা? ওই তো 1 বছর তো হইয়া গেছে। তোমার? মাইয়া। তোমরা কোন? কেউ খবর দিছে, আমরা এখন আইসি দেখলাম আর কি। রবিবার বাজার আইছিলে? হ্যাঁ, বাজার আইছি। তার ভাড়াটিয়া থাকে না? হ্যাঁ। স্যার, আমরা তো এটা কইতে পারি না কি কারণে তারা মরছে। হ্যাঁ। তারা দুইজন। তারা দুনো বোন? হ্যাঁ, দুনো বোন। কেমনে, আমি তো কইতে পারি না স্যার এটা। পরীক্ষায় কি ফেল করছে? ফেল করে। মাধ্যমিক? মাধ্যমিক। সকালে কে দেখছে আগে? এ তার বোন দেখছে, আমরা এক লগে আইছি দেখছি, এক লগে। ও, কি বড় বোন? স্যার লই আইয়া পর দিন। হ্যাঁ। আর কি আমরা আজকে। মানে ফেল করার কারণে না? শিবহরিপাড়া। করবুক থানা না? না, না। করবুক থানা। করবুক থানা। আপনি কি দুই মেয়ে? হ্যাঁ। কত বয়স হবে? 18। মাধ্যমিক দিছে। মাধ্যমিক। আপনার নাম কি? চন্দ্র বাহাদুর। Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyaknai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly ma rinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphru nang bo number o contact khe di, tre admission larwk di.